Kinda gross. Ok, well, welcome, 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 welcome. Otro siman atrobe, nos a skip un siman. Pero nos ta back, Arjen Asmijn, Aysette Rivera, Chris Gulo no por a make it awe. Pero uh, I'm sure que ta bai back uh, uh, otro siman. What's up? Dus, uh, Chris, we miss you. Yeah, we do. yeah. Pero well, we're gonna have a like a nice little hour with uh, Arjen ku Aysette. Awor ki nan ta bahado di solo time ku den kayente. Sa, bo ta, bo ta kòrda Bambu? Bambu Bo, e band? No, e guy. E Sa, guy. sa, I know him. Ja, e tabatin Sa ta mati, shout out to Bambu. Sa, uh, Lagadishi Brain. Uh, antes e tabatin un, un radio, un programa di radio. Na, na Hit 94. Anto semper tabata manera baha di solo tambe, anto e tabata manera saca bo tools. Saca bo tools, bo besa, smoke 'em. Pero Ey, tremendo. Sa, dus esei ta manera e baha di solo vibes. Sa no, basicamente nos ta grabando e con aki tur djaweps sinku di mei den mi cushina. Y cu e bentana afo y nos ta wak berdad manera tin un sunset. Sí. Manera medio cuminsando eynan. Ainda e e nomber e cutting board ta ta really e miho nomber name suggestion ku nos a haya. Cutting board? Te ainda. Bo ta kòrda e e dia nos a nan duna nos e name suggestion the cutting board dor ku nos ta Sa. hasi e podcast den kushina? Sa. Bo sa no, ban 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 pens'é. Cutting board. I like I I Of ta like the it, I like it, e I ta like it, the I like it. cutting board of the chopping block mi por kòrda kua e ta ta. Nos tin nos tin ku bai bèk den e comments nan te ora nos ta bai Nos ta bai nos ta busk'é. bai check esei. First topic, eigenlijk nos kier a start ku ku eigenlijk un ko bo sa e bad news pasobra awe mainta madruga tabatin un accidente accidente hopi pisa na nort dos guy yong a perde nan bida den un accidente di trafico hopi pisa un hayabusa a dal den un un Nissan Sentra y nan a mira tres guy riba riba caminda dos di nan tabata morto un di nan tabata bibo ainda y nan a hib'é ICU, su situacion tabata critico y e dos dos otronan e chauffeur di e of no no e chauffeur e pasahero di e auto y e manehador di e di e Hayabusa tur dos a fayece instantaneamente y bo sa ami no por bisa mas y mas bia con bo sa con con frega e koki ta pa bo con cada bia cu e koki pasa pasobra it's always the same story. Bo sa, un hende a dal a kore muchu duru, algu a pasa, un aksident grandi. Normalmente antes e tabatin tabatin hopi mas aksident, pero pero en ultimo añanan el a bira ménos. Danki Dios. Osea, ami no sa dikon. Bo no sa dikon el a bira ménos? Úniko guess ku mi por hasi ta manera, oke, uno bo tin mas rotonda riba kaminda, bo tin mas drempel riba kaminda, por ta esei ta yuda. Redusí belosidat. Juist. A mi ta kere ku tambe ta tin hopi mas konsientisashon. Ora ku, mi ta kere ora ku hendenan a ripará dus ku e e numbernan, bo sa e chartsnan di morto den tráfiko, anto nan ta keda subi, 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 subi. Mi ta kere ku e kos ei tabata, e tabata alarming. E chartsnan ei tabata traha, pasobra e tabata alarming op gegeven moment bo ta wak ku ta tin, bo sa, final di aña riba binti hende a muri den tráfiko of zo. Bo sa, e tabata alarming. Anto nan a kuminsá konsientisá hende mas aleu ku djis e chart. Mi sa ku KPA ta ta konsientisá basta fuerte ku ku kore safe. Nan ta boet hende mas often pa unsafe driving, dus no bisti seatbelt, no usa sign light. Usa usa bo cel. Usa cel. Tur e konan ei ta bezig ta wòrdu geboet activamente. Dus mi ta kere tur e diferente konan ei tambe tin un impacto. They're annoying, pero nan tin un impacto si. Bo sa no, ami, ami, mi ta den e sentido mi ta tòg un tiki cynical. Ami no sa si tur, as bisa si concientisacion e ègt ta yuda. Mi ke men na final di dia bo ta den bo auto, kibra siman. Bo sa happy hour. Ja, por ta tambe e otronan. Bo bebe, bo ta bo ta na stuur, bo ke kore bai un kaminda ainda pa dal un snack, bo ta kore net un tiki muchu duru, bo no ta let op. Bo sa these things, you know, they happen. I i i ami ta kere tòg bo sa ègt e physical thing di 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 e kantidat di rotonde ku nos tin riba kaminda, anto les bisa e e e Verkeersdrempels, tur e konan. Verkeersdrempels, i e les bisa e pidanan ku kaminda ku bo por ègt manera tròk bai. no ta dje largo ei mas. I riba dje tambe tin hopi mas tráfiko, tin hopi mas auto. No? Dus, bo sa, tur manera tin tin manera physical barriers awor aki ku ta stòp bo di ègt manera kore duro si no ta manera tres or di madrugá ariba un bo sa djarason òf djaweps madrugá manera awe tabata e kaso. I lamentablemente ègt pas na e restonan di e dos kaminda aki ègt kada bia bo sa kada bia e gòlpi ta mesun duro. Bo sa Sí. I bo ta sintié pa tur e amistatnan, tur e famianan, bo ta feel for them. Vooral ora nan ta ta hendenan, kasi semper ta hendenan mas hóben, pasobra e ora nei no tin ègt hopi hende grandi unless bo ta biniendo kas for trabou, kosnan asina. Pero op zich e sa ta hopi bia hóbennan ku ta haya, ku ta end up den situashonnan, kasonan asina aki. Ya, i i ya manera manera mi kier bisa tur, bo sa kada bia ku e e un notisia asina ta sali, e potretnan ta mesun kos, E storia ta mesun kos, it's always gruesome i bo sa bo ta tend wanneer por ta parti di bo ta desensitized kaba pero otro parti otro parti ta manera no man e koki ta dal bo duro pasobra bo ta mira e impacto den e comunidad hopi hende riba Facebook tabata conoce e guynan aki i ya bo sa bo ta bo ta sinti nan dolor i i loke Osea, loke tòg tipo di momentunan aki ta hasi, nan ta konfrontá bo ku un par di kos. Nan ta konfrontá bo ku ku bo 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 propio mortalidat, no? Dus manera, osea, ey, bida aki, osea, tomorrow is not promised. No? Hopi dje esei ariba Facebook. E ta hopi, hopi frágil. I e ta sona manera un cliché i tur kos, pero it's true. It's super true. I Bo sa, bo tin ku gewoon ya para ketu un rato i tambe bo ta ripará, bo ta haña un, bo ta wòrdu konfrontá no solamente ku su mortalidat tambe, pero tambe e doló di otronan. I anos, foral awor ki manera riba social media ku ta rekone, anos una ku bo sa hopi hende ke hasi Ya, nan ke mustra òf un ekstremo di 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 kon happy nan ta òf bo sa nan nan ke nan ke nan ke hasi wega òf nan ke nan ke keha riba algo, pero un emoshon ku ta gewoon raw, di bèrdat, ku ta ku ta doló. Hopi bia bo no ta wak esei, anto tipo di konan aki nan ta nan ta konfrontá bo, no, i ta nan ta gewoon ègt mustra ey bo sa kiko we're all we're all humans here. We're all human beings here tin bo sa e e ta ok pa bo pa bo pa bo pa bo ya no tin e e answer na e It's momento okay not to be okay. It's ok pa bo pa bo pa bo tin e doló ei aunke ku abo no konosé e persona pero bo ta ripará na otronan kon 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 duro e ta i bo sa pa mi e ta importante kon pa bo Ya, pa bo, pa bo ripará pa bo mes tambe, bo sa kiko mihó, ya, no solamente den tráfiko, pero gewoon entre anos tur, bo sa, ey, ban, ban ta un tiki mas chill ku otro, un tiki mas lif ku otro, un tiki mas trankilo ku otro, trata otro bon, nètjes, i ya, bo sa, ey, mañan, mañan, mañan no ta primintí, anything can happen, bo sa, bo por, bo por haña un aksident di outo, bo por kai malo, anything can happen. Dus bo sa ban ban trata otro bon y y ya. Ey, nos ta tin bon noticia si, no? Cu e di tres persona den e accidente Awe mainta, ta loke oké. pasa tabata cu awe mainta a dado momento e noticia a sali of un hende a post riba Facebook cu e chauffeur di e auto cu a sali bibo y cu a bay ICU lo a fayece. Ma purba di konfirmá esei ku vosero di polis, vosero di polis a bisa no, ainda ta den ICU. Anto awor ei e notisia a sali riba e chat group di polis ku prensa ku e guy aki by some miracle ok a manage di sali for di ICU bai den observatie i e ta stabil. You got another chance at life. No? Amazing. Incredible. E ta amazing. E ta echt gewoon... E ta un kos ku ta laga bo eigenlijk boka habrí. Pasobra un hende ku a drenta ku interne bloeding, ta den intensive care, ta tin kos ta pinta pop basta skur p'e. Anto awor akinan e ta stabil i den observatie. What Dus are the e odds? ora ei e ta wow, wow. Sa, awor, Amazing. Mane, e ora ei na un momento asina bo sa bo ta puntra bo mes, ok, kiko ta kiko ta at play aki? Un higher power, un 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 twist of fate e guy aki a a haña un haña un un second chance at Bo ta life. kere den destino? Bo sa no, na mi edad, ami tin 42 awor aki, poko poko manera mi ta mi ta ripará ku mi ta neig tòg ku, bo sa ami no ta un particularly religious person, Pero cierto conan cu bo ta wak, cierto conan cu bo ta pasa aden ta manera, ey, bo sa kico con aki no a pasa, no no a pasa zomaar. Cu bo ta ripara achteraf bo ta sinti man het was niet voor niks? Cu bo ta ripara manera, ey, bo sa kico, something, yeah. Tin un cohesion, esey ta loke bo ta riparando, cu tin manera un samenhang. Sea, ta manera, hey, koki, how? Bo sa? Mane, i. Pa un guy mane abo bisa cu e ta question e conan ey ta mean hopi, no? Pasobra abo ta cynical y bo ta critisch di basically tur cos den bida. Dus pa mi esey ta mane, it's, it's cool here. Pasobra ami ta un more believing person, mi no bisa religious pero hopi believing. Pasobra no wak, ami ami no por tin cierto cosnan cu bo no por nenga. Yeah. Y y bo pero bo no por splica tampoco. Right? Pasobra ami ami no ta bay bisa kinan cu cu bo sa tin un tin un Dios cu ta existi pero ami no ta bay bisa tampoco of cu tin un destino Sí, of sí, cu sí, sí, sí. bo sa e Sí, buki sí, ta sí, sí. skibi caba of bo sa Ok, ok Arjen, ta bon Arjen. Bo sa mane tin un tin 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 mane bo sa forces at play akinan pero ey ami no sa tampoco. No no. So bo sa I'm I'm I ami ta muchu stupid pa sa dus ami ta gewoon djis bo sa go along anto bo sa ride the wave Anto, ya. Some would say it's smart, some would say it's not smart. Ami no sa. Pero mi ta haya interesting ku bo un interesting chance pa laga abo divulga. Not smart how? Not smart or smart not smart how? Komo ke men? Pa bo bisa bo sa ku bo ta si bo kere of no. Tin hende, hendenan religioso lo bisa bo that's not the right choice. Ya, pero. Bo sa ke mi ke men? Sa, pero. Ami no ta bisando bo esei, pero esei ta e ta demostra e e e duality di belief in general. It's like esunnan ku ta believe ta bai bisa bo ku bo ta right to believe and wrong not to believe. Esunnan ku no ta believe ta bisa bo bo ta wrong to believe, right? Anto bo ta right not to believe. Ya. Ami ta kon djis kontento kaba ku e hecho ku ami por. Disidí. No, ami gewoon djis por por di berdad disidí i i i bisa ku ey bo sa kiko ami ta muchu bestia pa mi pretendé ku ami sa algo òf ku nan a konta mi algo ku probablemente esei ta. No, bo sa ey some things bo sa some things bo bo no bo bo no por grasp, period. Djis kòrda ku belief no tin di aber ku inteligensia. No, e no tin di aber ku inteligensia, pero e tin e tin di aber ku loke abo por Comprendé. Comprendé. Mi no ta kere esei. Hopi hende no por comprendé, pero nan ta kere tòg. Ya, pero pa nan e ta manera un tipo di, di, ami por imaginá anto, wèl ami ta bin, wèl lèt nos bisa mi, mi famia di tur dos banda ta gewoon super katóliko, right, manera mayoria di hende aki na Aruba ainda. Sa, Ya. sa. Anto e ta manera nan a nan ta konformá nan mes na e idea di ey bo sa kiko asina e kos ta anto ami ta kere den e storia aki ami ta kere den e dogma aki ami ta bai mi misa tur djadumingo bo sa ami ta bai na e mes pasa e mesun sequence e mesun basikamente Sí, bo ta e Palm Sunday, Easter Sunday. Bo sa un un Holidays ya bla bla. i i i i bo ta bo ta bo ta den e life ei right i bo no ta cuestiona ora bo ta cuestiona no e ora ei Careful. bo ta no pero e ora ei bo ta haña respuestanan bek tin biaha no anto e ora ei tin biaha e respuestanan ku bo ta haña no ta e respuestanan ku abo ku bo ta critico i bo ta cuestiona ta e respuestanan ku abo a spera pero bo no por Bo sa, bo no por konta bisa komprondé nan tampoko. Nan no ta ègt respuestanan tampoko. E ta manera, ey, I don't know. It's an open-ended thing. Ta manera. Sí, bo ta haya respuestanan ku no ta kombensé bo pa stòp di ta krítiko. Either way. E ta manera, eh, bo sa, bo por tuma e di tal forma, anto bisa, no, bo sa kiko tal kos, tal kos, tal kos. Bo sa, bo ta, bo por duna un, un, un splikashon. Wak, science es science. Si bo por duna un, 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 un scientific explanation manera, ok, bo sa, e, e tal, tal kos a pasa pa, pa tal, tal chemical reaction of algo asina, great, done, solved. Pero, um, kon nan manera, ey, e guy aki a haña su, a haña un accident, people took him for dead. Anto e mesun dia ey e guy aki ta gewoon sali for di ICU bai den stabiel den observatiekamer and he's gonna live. It's nothing short of a miracle. Anto e ora ey lo bo sa ami bo sa pa mi e ta manera ok si ami tabata e guy aki what am I going to do with that? Kiko ami ta bai hasi ku loke a pasa ku mi? E ta un chance. Pero e ora ei si bo ta bisa ku e ta un chance, then bo ta bo ta hib'el den un completely different realm. Sa, pero kòrda. E ta manera un spiritual thing e ora ei. No, man, awor ki mi a haña un chance anto e ora ki pero es di mi bida mi ta bai hasi algo pa mi kon ta bisa make up for that anto Kon ta bisa. Show gratitude for the chance. Show gratitude for the chance y bo sa mi ta bai riba un spiritual journey kiko. No. No mester. That's not necessary. Just because, just because you think you, you feel like you had a second chance no ke men ku bo mester um, neem aan full un uh, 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 crusade pa bo por No, pero make e ta, up pa no, e pero second e ta bai chance. pone bo, e ta bai pone bo pensa si. E ta bai pone bo pensa si. Ami por imaginá mi mes ku si, wak, si un kos asina pasa ku mi, anto. E ta pone bo pensa, been there, yeah. Yeah, e ta pone bo pensa. Kiko abo pensa pone, abo tabata den un aksidente di outo, right? Sí. Anto e tabata un close call. Yeah. Kiko abo pensa? Mi tabata mas, mi tabatin mas pregunta ku kontesta. Kiko tabata e pregunta? E pregunta tabata dikon? Kon bin, kon bin a mi no a muri di e accident aki? Kon bin mi ta na bida ainda? Like, is there, ta tin un, ta tin un rason pasobra tur dokter, tur nurse a bisa mi, you? There is, it's incredible that you're still alive. Mi tabata tin fractures nan cerca di mi nervionan ku pa millimeter e lo a dal e nervio ku ta controla mi long. Basically millimeters away from death. Wow. Ok? Anto, why? Kon bin? Was there a reason? Was it just pure luck? Anto esei tabata, mi tabatin mas pregunta, kon mi ta bai, mi, should I be living like it's a second chance? Esaki kier men ku mi tin ku biba mi bida full throttle pasobra mi haya un second chance? Like, kiko ta e Kiko ta e meaning di tur esaki? El a duna mi hopi questions, mas questions ku kontesta. What if there's no meaning? I si no, si tin no meaning, then you just live on. Esei ta mas tanto loke mi a hasi tambe. Mi, pero mi kier a hasi un tattoo ku yen kos, deep things. Ta manera, nada dje koni no ta really live up to e fact ku mi por a muri anto mi no a muri. Bo sa ki mi ke men? Anto nada lo a. Mi ta kere e unico cos cu mi a come eruit cu as mas tempo a pasa, sa ke pasa ora mi tatin binti aña, mi tabata basta yong. Wow. Like den retrospect awor cu mi ta realisa cu mi tabata basta yong, Dus hende bo bisa tabata binti aña bo ta grandi caba, no. No, Mi binti tabata aña, hopi binti yong. aña bo ta mucha ainda. Anto Binti aña bo, di binti aña berdad bo ke haci un tattoo pa bo conmemora ke hecho cu Basically, cu mi no a Basicamente. muri canto cu mi a keda na Sa, bida. bo sa mi ta bay pone un, mi ta bay pone un phoenix. E tabata increibel, e design cu mi ta tin lo tabata increibel. You would have, you, you would have been in awe. Like, I don't know, like clouds and like rays of sun, anto mi sa yen cos. Anyway, danki Dios mi no hacié. Pero, um. So un phoenix tramp stamp of algo asina bo sa? Cera bo boca, Arjen. Rising from the ashes. Um, pero loke cu el a haci ta cu cu e añanan e no a sali for di e back of my mind si. In fact, dus ya awor nos ta 12 years later, ku ku mi ta bisa ok, um, no ta necessarily por ta ku mi mester biba mi bida ku asina un tanto impacto, pero si ku el a pone mi kada biaha mi ta tuma e decision mas pa mi mes pa mi ta happy. Anto ku esei basically ku mi ta biba mi bida mas on my own terms a bira mas importante pa mi i kada biaha mi ta pensa bo sa mi ta kere esei ta e el a pone mi buska esei mas komo meaning di mi bida. Bo sa buska e meaning di mi bida ku ami ta satisfecho ku whatever it whatever ku e ta. Bo haña bo haña un meaning pa bo bida? Mi no mi no sa ki kiko e meaning ta mi ta bisa bo full honesto mi no sa kiko e meaning ta di mi bida pero loke si mi ta mi sa ku pa mi e meaning ta di ta satisfecho e si mi ta satisfecho ku loke mi ta hasi a diario e ora basically mi ta mi ta mi ta alright mi ta on the right path asina mi mi no sa e ta weird. E ta basta deep pa bo puntra mi preguntanan aki despues di un beer. Es true, bo ke un mas? Si. Vooral despues di splikashon ei. Beer break! Despues di splikashon ei, oh my God. Mi ta soda. Mi bira full nervio. Ya. Pero, meanwhile, den Cayente ainda ta puntrando, ainda nos ta buscando. No, nos tin cu really get more aggressive on that. Un, un beer sponsor. Si, no, actually, berat, anto ma, Hey, what about Firesun? Ne mi kier a puntra bo. What about Firesun? Firesun, si bo ta scucha nos. Dinka, what's up? Ey, nos ta traha un Den Cayente IPA. Ah? Nan tin dos, nan tin tres What? awor aki. E What? plan, by the way, nan tin tres awor aki, e plan ta pa nan tin seis. So Ey. maybe it's still possible. Well, hook us up. Pero ami no gusta IPA. Bo cuenta. Hazy, hazy pale ale? Tambe por. Alright. Tambe por. No, pero nos tin cu puntra Gulo tambe pa su, pa su Ah, bera. opinion. So it's Bera, like a, bera, so bera. it's, it's Sí, a sí, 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 democracy sí, sí, here. sí, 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 nos tin cu So vota. nos tin un tie-breaking vote aki. No, nos ta full den votacion siendo cu nos no tin niun feedback di Firesun, pero oké. No, pero no, Firesun, bo sa, ey. Ey, pero good looking out, Aruba tin un craft brewery. No ta, no ta prome así. Ken Bo sa, ta prome? actually, actually tin un tau tin un par. Un par? Really? Sea, pero Kiko nan tata pasa? mane, no, pero e cosa nan tata mane occasional. Mi sa cu um, e guy, e guy cu ta run Pueblito, Pueblito Paisa na, na um, San Zij Nicolas. ta casá di Radinka, owner of Firesun. Wap! Wah, wah, wah. There you go. That, that mystery is solved right there. e tata actually hopi bon. E Pau Palo, e Pau Palo. E tata- Pau Palo ta nan Hazy Pale Ale. Ah, well. No, Pau Palo ta nan IPA. Awel, no pasá, pero ma, ma, mane, um, ma bai un wedding aña pasá. Anto, um, bo sa e garen di, um, of herennan di, di, uh, um, uh, Plastic Beach Party? Sa. Na casa, na casa, uh, patras di Faro, den e dunes. Wow. Yes. Tremendo fiesta. Así es un copa DJ. Uh, sa, sa, Aha, sa, sa. aha, Anto, um, uh, e, ca, e ruman di, e, e, di, di, di Tony, e casá, si no ta su primo, a traha un, un, um, un craft beer tambe, mi sa tambe un, un pale ale, pero cu, um, traha cu passion fruit. Y el a smaak ple tambe. Bo sa, actually, bo sa tin hende, bo sa, it, it, it's possible pa bo traha un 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 serbes y actually ta ta hasta hasta tin serbesnan cu nan no ta worde traha na Aruba dus bo tin e Choco beer e no ta worde traha na Aruba pero e ta let's bisa e ta e ta marketed y full e branding ta di Aruba gainan cu ta bin Aruba Sorry, pa mi cu ta un cash grab. Oh sure. Meneer, ami no ta respeta e koe. Ey, ami no ta, ami no ta, I, I don't care either way, it's, it's drinkable beer. Bo sa, Okay. it's drinkable beer, I don't even, bo sa, ami no ni mester di gusta e label. Wait, no, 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 esei no ta berdad. Ah! Esei no ta berdad. Mi sa caba no bo ta bayendo ke koki. Tin, ah, no, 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 tin, tin un serbes ku bo bebe un kaminda, mi no ta bai bisa unda, Mi pero. bai bisa kua serbes? Um, mi no ta kòrda e nòmber, pero e ta brewed in Hawaii, anto um, e ta smaak bon toko, pero e label i e sto, nan ta be, bo sa nan ta purba di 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 traha un storia ku e bes. Nan a purba branden muchu hopi. Nan ta Aha. trying too hard ku nan branding. Anto nan ta manera mitad di e label ta manera un lame story skibí, manera super romantically like this beer was made um with it was inspired by the travels made by the the natives from one island to the other. E ta manera, hey, bro. This is too dramatic. Guys drink beer. No, no, it, it's, but actually, e ta, e ta, e ta, e ta lesa manera un, I don't know, Mi no ke lesa e kos, ey, ami ke gewoon djis, ey, wòrdu traha asina ku ku tal tal kos, esaki ta e tipo di serbes ke tin, anto, ey, enjoy it, fine. Ta wonder kuantu otro hende lo a lesa e label di e bòter di serbes ku mes hopi atenshon ku bo. You just seem like the type who would like. No, pero e kos ta wak, e kore ta wòrdu traha pa hende lesa nan. Obviously, pero hop, kuantu hende ku ta really like nan kier bebe un Mas ku bo serbes ta ta kere. really lesa e. Mas, Serio? mas ku bo ta kere. Pasobra, Ok. si no, nan no tabata trahe. Ami, bo sa, ami no ta dje exceptional ei ku ami, bo sa, no, ari so ta mester pone. Ok. Um, kiko mi ta, mi ta tin actually mi a tende un claim awe over di um, e, e Choco tambe, e Choco beer, ku um, ta back up bo claim. Pasobra nan ta bisa ku craft, hopi hende ku ta manera into the craft scene, right, craft beer lovers, craft hendenan ku ta gusta e tipo di serbes ei. Guys, white guys with beards, basically. Stereotypical. Di kon bo mester ta un bira hasiel asina un stereotype? Anto m'a repost e tambe, anto e ta bisa bisa ku basikamente craft beer is basically pumpkin spice lattes for white men. M'a wak e. And it's kinda true. E ta gewoon e hipster thing to drink. E ta, no, no, ni hipster mas. Ta gewoon, bo sa, Guynan in their thirties, late twenties, thirties, ke bai den nan forties, anto. They wanna be cool. Bo sa, nan ke play interesante. Ey, mi dal un un serbes, but bebe tal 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 kos, bo no por haña ni otro kaminda ku tal tal kaminda, un par di bòter so nan tin, anto ta blet gayo. Right. Ey, I I fall for that too. Okay? Bo tambe ta kai aden. Bo ta kai den e grupo, basically. Ami ta, ami ta bai e craft beer festivals, bla bla bla, play ku ami ta mane super, bo sa. Knowledgeable about hops and barley and what not. Bo sa, super gourmet beer drinker. Nah. Okay, so. Bo sa, mester ta gewoon drinkable i i dushi i i bo sa, give me a, give me a decent buzz, anto kla. E e no ta suppose ta asina kompliká. So in completing the sentence that I was saying, like hende tabata lesando e bleki, anto nan tabata rechasá e serbes pasobra nan ta wak e full branded pa Aruba, anto e tabata made in the USA. Anto esei kaba a hasi ku bo sa e ta manera not within the parameters ku ta acceptable den e craft beer like cult. Um, ya, pero ami no ta kere in the end ku e ta wordo um produci y y y marketed as a craft beer. It's gewoon like it's a branded beer. Bo no por eigenlijk bo sa ariba su mes bo sa industrial made IPA's no ta eigenlijk craft beer mas tampoco. E ta asina, kon ta bisa, e ta asina commonplace, manera na Hulanda. Ya el a bira comercial. Te men ya e no ta craft. Manera na Hulanda, e ta crazy, manera na Hulanda bo ta bai Amsterdam y casi cada bar ta laga traha su mesun IPA y nan ta market e cu ta, no, ta nos IPA. Ta nos craft beer. Sea cu nos label riba dje. Bo sa, bo sa ke ta bias pasobra, come on, abo bo ta run un, un, un bar, bo ta run un kroeg y bo tin bo mesun IPA tambe, bo tin bo mesun brewery in the back, Right, y semper exactly. tin stock? Come on. Pero na Hulanda tin bon serbes tambe. That was a fun discussion. Yeah. Just a little beer segue. Ainda nos ta buscando un beer sponsor. Ay no. Ainda nos ta buscando un bon beer sponsor y manera pa tende nos no ke gewoon djis any type of beer. It must be drinkable. It must be drinkable. Bo sa un kos tambe, loke eigenlijk mi ta haña straño ta ku ainda aki na Aruba e e michelada no a catch on ainda. Michelada. Bo sa kiko ta un michelada? Mi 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 sa pero mi no sa. Bo sa ki mi ke manda? Ik ik heb ik heb de klok horen luiden. Bo ta koe manera un un light type of beer, bo sa algo den e ambiente di por ehempel un Bright, un Chill, un Corona. Bo sa un kos ku no ta Mucho heavy, pero tin su smaak. Anto bo ta combiné cu tomato juice, pica y lamunchi. Ento un beer Bloody Mary. Yup. Ok. Michelada. Sea, y. E ta smaak bon? E ta smaak bon, e ta perfect for this weather. E ta echt perfect pa Aruba su climate. Y bo ta keda bebe y bo sa bo ta e ta e ta e ta e ta give you a buzz y e ta keep you nourished. Bo sa bo ta bo ta haña bo vitamins y bo y bo y bo y bo y bo veggies aden. Tambe ta importante. Okay, eat your veggies guys. Yeah, drink your veggies. Speaking of beer, nos tabata um, tin ter discussie e FIFA World Cup uh, happenings ultimo, pero yeah. nos a skip un siman, dus dat tin hopi cosa pasa in between. Basicamente, uh, um, nos llega na un punto unda ku mi team Bélgica a, a, Cai afó. a cai afó, a perde. Hey, nan tin un wega djasabra si pa third place. Sa, pero Who knows? Who cares? Who remembers third place? Ba comprende? The Belgians will remember No, third place. no, no, no. Ey, e Belgians nan ta bezig ta rally crazy. Mi ta wak video nan kiko ta pasando na Belgica. Mm. Hende na Belgica ta op en neer, guy. Nan ta upside down. Pero Henter pais ta gewoon upside down. Anto karo ku Belgica ta un pais ku ta gewoon. Torn. Semper torn door di e Dutch en e French. E Flemish, si. Bo sa dus si, dus well, Flemish, sorry. No, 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 e ta un difference. Si. Vlaams, no, ku ta, e ta, e ta, nan ta papia manera Hulandes, pero nan Hulandes ta net otro ku di nos. I nan tin ègt, ora ku bo ta bai den sierto manera partinan di België, e, e, E aksent ta thick. E dialect. Osea ku bo ta, ya, nan ta papia ku bo i bo ta manera, hey, what? I don't understand. E absolutamente no. E ta pió ku dialèktnan ku nan tin den sierto, sierto rural areasnan di Hulanda. Ok. Pero ya, i bo tin, ya, i bo tin e, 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 e language barriers, pero no, België ta kompletamente uní. Òf e taal ta kompletamente uní. Well, until ku nan a kai afó, who knows. Eigenlijk Por ta e por survive e, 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 e kai, e val. No, it's, it's, besides, it's, it's back to, back to the old times. It's just, you know, back to business, back to business. Ay no. Sí, o sea, That sucks. No, no, hey, World Cup doesn't change anything. Wouldn't it be nice if we could live in a world where it could? I mean, come on, that would be awesome. The, the illusion of it, e, e, o sea, e idea di dje, ta loke- FIFA would love to have us all believe that. Oh ja, no, no, sowieso. no, bo ta wak e ads dan di FIFA unda ku Um, bo ta haña. Fair play is life. Juist. Bo sa, de repente e mucha ta bin yuda laba ku e kibra ku su mama. Right! Right! That's gonna happen. Let's no. try it out at home, kids. Tur mama ku papa ku tin mucha ta hunga futbol. Hey, bin laba ku e Ora di World Cup, Euro Cup, Copa America. Bo no ta bai wak niun wega si bo no laba ku e kibra promé. Ami, I hate you. Pero. E ta gewoon saka su telefon wak e tog. Sa. Come on. Pero ya, no, pero esei, esei ta basicamente, ya, ke men, futbol ta futbol, anto aki kuater aña nos tin torneo atrobe na Qatar. And well, that's, that's gonna be like a complete, like, like a whole different can of worms. Pero. I'm excited pa wak e opening ceremony di Qatar. Countdown to next four years. Mm. E opening ceremony biaki ta ta strange. Robbie Williams ta saka su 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 middle Wah, finger wah, riba hende. wah. El a hasi un trend si, pasobra despues Maradona hasié tambe. Ban wak ken ta saka dede memey den e final. Jeon. Mi ta bisa bo, pa dos, no, mi ta bisa bo, pa binti binti dos na Qatar, Jeon ta bai hasi e opening ceremony. Ey! That would be awesome! I e ta bai reunite ku Niro, anto nan ta bai hasi dede memey. Oh my God! They buried the hatchet! Wak, tende, ami no sa kiko, dude. It lo ta awesome. Ami ta kere, ami ta wish e kind of success ei basically riba tur hende ku tin talento. You know what I mean? Like that's really the kind of success you want to be wishing people. Hey, I wish that you headline the World Cup. Pero no, e, Ese, ta, actually, ta no, pero awesome. actually mi ke men, ami, ami lo bisa, si ta pa e aña aki, e ta straña mi ku nan a saka un guy basically A bit of a has been manera Robbie Williams, let's be honest, pa hasi e World Cup, World Cup opening ceremony, anto nan no a puntra un J Balvin. Ey, pues kico mi tabata pensa? Cu ta Mi up and tabata, coming. right, pero ta Russia, their money is elsewhere. Um, just saying. Russians like reggaeton too. Well, hell, I don't know that. I mean, I guess you knew that since your last trip to Russia was, you know, so recent. Pero mi ke men, loke bo sa, ba pone mi kòrda riba un kos, nos papia Jeon Balvin ku tur e kon aki. Mane, um, ora ku Machikata tin tur su bo sa worldwide dos wowo everywhere riba e blue background. Yep, yep, yep. Like, no ta tin papiamentu ku esei tabata bai bira Machikata ta bai bira e World Cup like song. Yeah. That was like a hoax. Who came up with that? That was an that was like a really amazing hoax. That's a genius move. Mi ke men, tur hende tabata asina pendiente dje kos i nan mane ora mi a sa tende colors di Jason Derulo mi ta mane what the what is this? They're trying to steal Jayon's shine. Who does he think he is? This Derulo guy. Mi tabata Anto, upset. en, en no, pero actually na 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 Tabata final. mane Drake. I'm upset. No? It was too much. It was too much. Mi no por hacía I menos said, Drake. but but in your feelings so. No kidding. Where's Kiki at? Kiki. Are you No, sorry. Bo por haci e Mr. dance? Getting, no, mi no tin un dance? Tin un Mi tin ku dance? siña dance, mi no ta sa mes. Dan dan tin un dance, tin un dance. Somebody, Hasta ami sa esei. somebody mustra mi a dance. This is No, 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 shameful. bo tin ku bo tin ku bai subi. This is shameful. You better edit this out. No, no, no. You're no, not no. gonna, are you? No, I'm not gonna. No, Damn it. No, no, no. Tin un dance. Bo por, ora bo, ora, ora bo sali Ken, dje why you bo gotta por, be such a hater though? No, ora bo sali dje kinan, bo por, bo por, bo por wak e, ah, ama, ami a find out ku tin un dance awe. Tin ku google e koki. Sè? Let's put on some like Pero weird no, elevator waiting music no, pero while I google the dance. Okay. Um, Sea, meanwhile, I said ta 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 coge su telefon, un un iPhone 6. Hey, shut up! Don't put me on blast like this. Ay, ay, ay. Um, Oh, what's your Wi-Fi code, bruh? okay. Looking ghetto AF. All right, don't worry about it. I'll just check it when I get home. Yeah, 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 yeah. Um, pero no, bera, tin, tin un dance. Uh, Bo sa, e tin manera bo, e, e, e ta, un di e movesnan ta gewoon bo ta gara un, un fake steering wheel, no? Anto, bo sa, are you riding? Esei ta, esei ta e úniko kos ku mi ta kòrda di dje. Anto, basically, e dance the Kiki. Alright. Yeah. Alright. We can talk Drake. about Drake for a minute because he's got seven songs on the Billboard Top 10. Ta tur, tur su kantikanan fu su album. Ok, mi ta haci asina weird pasobra ora Scorpion a sali tur hende mira Scorpion is trash. Now now Scorpion is on the the whole Billboard No, top pasobra 10. wak, no, What the pero, hell? no, it- the reason why is streaming. Streaming. Eh, i- Because people need to stream it to listen to it. Juist, anto pa bisa ku Scorpion is trash. Except por- except In My Feelings. So In My Feelings is actually No, un In bon My track. Feelings, In, Feel- In My Feelings is un tremendo track. Uh, I'm upset ta kind of trash, like really yeah, I'm though. upset, mi no gusta, I'm upset. Nice for What ainda ta e miho track. Nice for What ta pa mi un di e miho kantikunan di aña so far. Eh, So we're only far. halfway there. I mean, there's Pa still a mi, si mi, chance. si mi tin ku split manera, uh, y esaki ta manera, antes tempo mi tabata un music journalist na Hulanda, esaki no, nos tabata hasi manera, ami ku mi koleganan nos tabata hasi manera, eh, nos ta hasi manera intermediate lists, osea, kada tres luna, anto ku Spotify. Manera ku e top songs of the year. Osea, anto manera ku Spotify, it's Spotify like, ta it's hasi pa bo. Abo mes ta manera bo ta traha bo playlist, no, esaki ta mi, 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 uh, top ten di e first quarter. Sa, anto, um, ya, gewoon djis, bo sa, pa, pa kustumber, bo sa kada aña mi ta, mi ta purba di hou bij manera un lista, un lista Sí, pa, pa, sí. pa kada aña. Anto den kayente ora ki, e aña ki sa ki ta prome bia aña ku mi ta ègt hasiel pa den kayente, unda ku, bo sa, mi ta kada un siman, dos siman mi ta, mi ta kohe kantikanan ku mas, bo sa, mas skucha den, den, den siman, e ami ta gusta Spotify. Even if the version ku ami ta. Spotify ta track bo plays? Um, E ta track manera bo top played tracks? Sa. Si? Si, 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 si. That's awesome. Pero, ni Mi no asina. ta usa Spotify hopi. Ja, ami si, pero. E no ta laga mi traha un un account aki na Aruba. Bo por hasi, sure. How? Bo mester tin manera un dje IP like rerouting things Bo por, nan pa sa, e no si, ripara ku bo ta na bo Aruba? tin, bo tin ku usa VPN. Speaking of, kon ta ke royalties discussion? E ta mene hopi keto E ta lately. hopi keto. E ta hopi keto. So nos ta mene tur den nos music vibe awor aki nan mi ta haya ku it's only right Ja. ku No, nos no, no, no. discuss E ta, ku. e ta, e ta actually un bon idea pa bai follow e koki op ku, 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 ku David Koch. Manera e ke pasa. Pasobra, wak, let's like just meskos ku nos a bisa den e last discussion mi ta kere e ta echt un money grab from somewhere. Somewhere ta probando hasi un huge money grab cual no ta fair. No ta fair pa emisoranan e no ta fair pa artistanan Pero cu abo ta. ta traha na un emisora, right? Sí, mi ta traha na un emisora pero mi ta traha tambe na e emisora mi ta traha hopi cu artista. Anto e artistanan ta wordo priminti shel y tera. Meanwhile, ora nan ta wordo den tur e cash grab aki, nan cut Ta asina measly. E ta asina niun nada. It's not good. Don't let them lie to you anto bisa bo ku bo ta bai haya manera un living for di e royalties deal aki. E único ku ta bai make a living ta manera e e e e abogado. And whoever he's like stroomman for. Pero manera like legit e ko e e ko di royalties ta ta tin un calculation ku bo mester hasi di kuanto plays un emisora ta bai hasi i kuanto listenership un emisora tin potensial di tin. To ora e ta kai bou di manera sinku shen mil pa aña, it's really a very low amount ku emisoranan tin ku paga pa por stream of por toka muziek. Ku ta bou di royalties. Dus e royalties ku bo ta paga ta un amount hopi mas abou si bo bai ponele under international standards, mirando e listenership di emisoranan na Aruba, hopi mas abou di loke ku e e abogado ta sugeriendo. Dus esei ta mi ta kere esei ta kind of the reason pakiko e kos ta keto. Like, te stil aan de overkant, pasobra tin un reason, right? Anto, Esey ta, ya, mi ta haya un banda, mi mi kier pa nan yega na un intermedio, un un caminda cu nan por sluit af een of andere kind of deal cu ta fair for all parties, pasobra royalties ta bay haci cos hopi mas facil pa nos kinan na Aruba. Forget about this video is blocked in your country, that's never gonna happen anymore. Of cu bo no por Bo no por sign up pa Spotify. Spotify Premium. No? Y, y, y otro services nan. Pero, wak, esaki ta basically economy of scale, no? Dus bo ta mira cu e, e na paisnan grandi of den, den, den territorionan grandi, nos nos ta traha basically in territories. Mm -hmm. Por ehempel, Barrionan, pais, ciudadnan. North America, Europe, tur, tur, tur caminda nan. E cantidad di, di plays, e cantidad di streams nan, e ora ey bo ta haya hopi mas, bo sa numbers. I bo ta paga hopi mas pasobra tin mas horea ta tende. Juist. Akinan it doesn't make sense. It never made sense. Akinan nos ta gewoon echt in the boondocks. Akinan ta gewoon echt trae lomba di Dios. Bo sa no ta por nada cu bo sa forever. No ta tin un cos geregeld di royalties. Forever mane un compania di muffler por a por a pone Prince riba den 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 su den su TV ad. No pasobra nobody cares. Nobody's gonna listen. Nobody's gonna sue you. Pero the internet changed that. Ja. Y tin robots ariba internet cu por track kico ta worde haci. Emisoranan ta stream online awo. Awendia casi tur emisora bo por scucha riba nan website. Esey ta haci cu un bot por catch cu e cantica di tal record label a worde toca na tal IP address cu ta na tal pais. Dus esei ta hasi ku e e royalties discussion ta bira relevante pa un pais manera Aruba tòg. Ja, anto básikamente bo ta haña un situashon unda ku un, ja, e e e esunnan ku ta basically set up e sistema aki, Ja, nan ta loke pa loke nan ta nan ta trahando ta crumbs in the in the end. Pero nan ta e ta un substantial amount si bo si bo les bisa bari tur e crumbs nan ei huntu. Right, Pero e ta algo ku ta netjes, pero it's not like you're gonna be, you know, Bill Gates because of it. But it's crumbs no the less. Anto loke e artistanan ta haña in return is less than crumbs. E ta gewoon echt Oh, negligible. absolutely, absolutely. Negligible. Absolutely. E uniconan cu ta making like mad money pasobra streams and royalties and all this stuff ta legit e hendenan cu ta having millions of streams ariba YouTube, Spotify, Tidal, weet ik veel, tur eseinan. Juist, dus basicamente un Drake. Drake, Cardi B, Juist. Maroon 5, these are the guys making Maar pero, bucks. wak, e cos And zo. asina mes no tin cu split e cu nan hendenan and they're still, you know, Ja. it's not like Nan ta making millions, they're making hundreds of thousands. Na na e plaka ku nan ta traha i esaki ta ègt un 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 shift ku a kuminsá basically ora ku file sharing a kuminsá. File sharing a a Napster. file sharing a basikamente destroy e model di e music industry unda ku e album ta bai bo sa traha bo plaka pa bo. No, awor aki for di eigenlijk for di e momento ei artistanan a bai tour mas. Artistanan grandi a bai tour mas. I el a bira fastioso pa artistanan chikito pa, bo sa, laat bisa e middle tier bands, artists, labels, independent labels, el a bira hopi fastioso pa nan pa, ya, pasobra e plaka ta den touring i pa tour bo tin ku produce eigenlijk mas, bo sa, product, ironically, product that's not going to sell, no, or is not gonna sell as much. E ta un crapshoot. Saca muziek pa un artista ta un crapshoot. Are they gonna like it or are they not gonna like It's it? always been a crapshoot. Yeah, Pero that's true. Pero e, laat bisa, e model bira hopi mas complica pasobra bo tin cu saca un album, no, cu bo sa cu no ta bay bende dje tanto ey. Pasobra e hende ta bay pirate e toch. Pero si nan gusta e hopi nan ta bay tende bo live. Juist. Anto e ora ei, einan bo tin ku bai live. Anto e problema ta kada aña òf kada, bo sa kada aña bo tin ku saka un disko pa bo pa bo go out and tour again. Pa bo por tin algu pa bo toka ku ta nobo. Juist. En e ora ei basikamente bo bo gastunan ta gou mas komo artista, komo label. I esei ta gou, esei tabata loke tabata fastioso pa nan, pero ya in the end e nan a switch mas tantu pa un model unda ku e E label a basicamente thin itself completely out, nan bira hopi bare bones, anto ku. Nan a bootstrap. Ya. Nan tin menos overhead pa nan por e ora ainda tin profit ora ku un artista hasi algo bon. Juist. I ya, e artista i e e kon ta bisa e bookers, ya, e management. Nan ta gana nan plaka ku ku touring. Basically. I aki nan na Aruba, anto den e region aki, kaminda e teritorio unda ku ya awor aki nos a kuminsá mors ku ku copyrights i i ku licensing i tur e kon aki, e no ta bale la pena. E no ta bale la pena. So bo ta kere esei ta bai bira gewoon, e ta bai wòrdu getafeld, bo pronóstiko, e ta wòrdu tabled until further notice? Ami ta kere ku e ta bai die a slow death. Of, bo sa, e ta bai keda, e ta bai keda, pero ku artistanan nan ta bai, nan ta bai sinti nan mes duped, radionan ta bai, ya, pa radionan ta bai ta un hassle. I, ya, por ta, por ta pa, pa, pa un David Kock of pa e organisashonnan ku, ku e ta representá, it's like, ya, e ta un, e ta un leuke extra. That's it. Ja, precies. Ja. I kisas leuke extra no ta warrant un huge push den effort. Bo sa ke mi ke men? Ah ya. Ya. Pero tabatin hopi beheid si manera den un den den Of luna course, pasobra el a trece el a trece hopi discord, diferencia di opinion i i i tabatin un sides, you know, you had to pick a side. Esei tabata mi ta kere esei ta loke a hasi ku el a bira asina popular als als discussiepunt. Right. Pone asina. Ey, bo sa kiko nos no papia at all ariba e e soccer team? E 12 Thai. Nos a skip e despues di mundial. Oh no, I'm sorry. Yeah, nos no a papia riba esei. Y talking about like loke nos a papia prome ku esei. Sí. Like miracles and bo sa things that like completely. Absolutely. Completely bo sa no ta make sense pero. Mind blowing. Ku ta mind blowing pasobra tur hende echt ami honestly mi mi bo sa mi ora ku mi tata ora ku tur mainta ora mi lanta mi ta sende mi televishon mi ta wak e e news programs americano anto ya e ta gewoon ya ainda nan no a saka e muchanan bo sa ainda Nan ta pegá den e cave, awa ta kayendo, bo sa, bo sa, it's not, it's not looking too good. Anto derepente bo sa kos a kuminsá kana. Anto bo sa nan ta kuminsá splika kon kompliká e e rescue effort ei Sí, ta. by the way nan a bisa ku e lo dura lunas, lugá e lo dura par di dia. Ya, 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 ya. Thank God for small miracles. Pasobra, Small. which is a huge miracle, by the way. E tabata gewoon echt in, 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 impossible. Impossible. Anto, Asina. ami, ami, bo sa loke, loke, personally loke a, a strike mi mas, tabata ku um, na e momento ku a sali na kla ku, eh, nan a saka tur 12, pasobra, bo sa, nan a saka, nan a saka un par, uh, un Navy SEAL a muri, Sí. No? Sí, e tabata hopi, e tabata hopi manera echt un dramatic effort. Anto a dado momento, ah, nan sa un par, nan sa un par mas. Anto cada biaha bo ta manera hold your breath pa bo sa, oh, yeah, maybe one's not gonna make it. Sa? Maybe one or two is not gonna make it. Maybe the coach is not gonna make it. Sa? Pero na final, Everybody made ora, it. na, echt e momento unda bisa, ey, bo sa, tur 13 a sali. Honestly, ami ta bisa bo, I kinda broke down. Really? I had a moment. Ami a haya e news ora mi tabata haciendo mi show, so mi tabata manera, mi tabata un sigh of relief manera, ah, thank God. Pero mi no por a give it much attention. No, a, a, You know, life was no, happening. No, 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 I was like, I wa, mi tabata gewoon pega na television, anto ami tabata manera kippenvel, swa. I, i serio, ami tabata like, fighting tears in the moment, manera, damn, mi koki echt a pasa, they, they made it. Yeah. They made it, man. There's so few happy endings these days. You know, like stories, okay? Not experiences. I'm talking about stories, guys. E ta mes kos Like ku manera- news ku tin un, ha- un good ending. Bo ta kòrda, bo ta kòrda e, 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 e miners nan na Chile ku, ku, ku a keda pegá den e shaft, anto ora ku nan a saka tur, It's kinda like the same thing. Sí, but the world rejoiced. Yeah. Except ku den esaki no tabata tin e posibilidad pa like news cameras ta presente den full e process. Like e news cameras no por a dive anto bai ta den e cave and Oh, stuff. no, no bai basta leu. Bo, no, no tabata tin footage di, di guynan ku a bin yega na e, de, na, na unda ku e muchanan tabata ta pa, osea, trese kuminda, pa wak si nan tabatin wounds na nan pia. Osea, anto e ora e por ta wak manera, manera un, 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 un Lugar un cave score bo ta mane just tipo pari mucha konta riba riba un cave and gewoon like they're all like smiling you know it's like hey man we're chill. I don't understand. I feel like we they would be crying at the top of their lungs like I want my I'd be mommy. freaking out. Of course. I'd be freaking out. For starters, I'd be freaking out at my coach. Like, why did you do this to no, me? No, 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 no. That's like esey ta un un otro cos. I'll get to that. I'll get to that in a minute. Okay? But so Saw that on Instagram stories, by the way. You answered the question. That turned dark real fast in my head after they got rescued. Mi tin cu bisa esey. That got dark real But fast. the minute this guy needs to be prosecuted, It's like he should not have any more access to children. Esa manera, gayo, honestly, kiko abo bay hasi cu tur e guynan aki den un cave? Huh? Okay, really though, Really? mi no ta haya cu e guy mag di, di chaperone mucha ever again. Yeah. So clearly, e no tin un good decision making capacity. No, pastora, uno, bo ta wak manera despues, e dia despues, ABC a pasa un documentary. Basically, echt hopi slick traha, no puntra mi con. Unda cu nan a basically conta full historia, anto, o sea, hopi footage, Oh, hopi the videos. power of editing. Oh, These guys have superior video No, pero, editors. no, pero echt cu nan a, no, pero cu nan a actually nan a hasi hopi trabou, nan a hasi hopi research, nan papia cu tur muchanan den nan school, make sure cu nan haya manera portretan di muchanan ora cu nan a actually bay e cave. Nan a manda un hende Thailand, basically. Man, There is full un no team way, Thailand. there is no way cu nan por a hasi esey cu gewoon people who are already on the ground. No, every major network in the world Tabatin hende na Thailand a e momento manda ey. Un team pa Thailand. Is that why Mark Benson went to Thailand? No, I'm kidding. Sorry, Mark. I put you on blast. Maar wak un pic out di Mark ding no, it's having a great time in Thailand. Living the dream, people. Living his best life. I want to be like him when I grow up. Riding elephants and motorcycles. I can't. I keep bumping into this damn. Mark, please, si bo ta scucha aki, don't get in a cave. So don't get lost. Stay away from older American Don't let you take you guys. Any scary places, okay? What's that? We want you to come back. And read up on the phenomenon of lady boys. Don't get distracted. Hey. And don't get duped. All Hey, right? Borderline sexually insensitive. Bawak, bawak, bawak the hangover, right? This sorry. Anyway, This is the sexual insensitivity police. I'm sorry. Okay. Pero ja, esey ta gewoon special shout out for Mark Benson living out his best life. Pero no, bayendo back na See, back to hey the cave. guys, Back to the, the cave. the coach who should no longer have any authority over children. De manera gayo, what, kiko abo ta kier eigenlijk was out with all those young dudes den a cave? Abo ta insinuando algo cu ta basta dark. Like, ora bo ta hasi e pregunta, e prome cos cu mi ta pensa ta like inappropriate touching. Letterlijk, esey ta e prome cos cu mi ta pensa. I'll just leave it on the table, pero loke ami si Por ta mi mind ta in the gutter of mi tin un immense fear di esey? You're waiting in the swamp right there with me. Pero tin un tin laten we say it con e e e e documentary cu ABC hasi, nan a hasi manera nan a papia cu diferente hende. Dus nan a papia cu bo sa muchanan di school, cu ta den klas cu guynan aki. Pica. Sad, no, they were having a scare time. Pero manera all of the time there's like a lot of older white dudes. Where? Basta tabatin a teacher, tabatin a social worker, tabatin manera un paar like older white divers there. I was like, Basta Thailand is known for like sex tourism and for you like older guys go there to have sex with kids basically, right? And I'm like, conchale, guys, it's like kind of suspicious looking white dudes. Manera, echt serio? Basta por ta ta manera e relief cu e guynan cu nan a saca e muchanan. Basta anto loke ta release tambe gewoon basta my super twisted sense of humor. No, this is not a humorous thing, guy. No. Just saying. Well, at the moment when I was watching the show with my friend, I was like, "Hey dude, these guys look like sex offenders, man." When the para, Oh no. They kind of look like sex offenders, Mi man. tin cu bay busca e cos di ABC pa mi wak, pero mi tin cu manera No, pero averigua. bo ta wak en basta e guynan aki ta mustra un tiki off. Nan ta mucho sketchy. Nan ta mustra manera sketchy. Yeah, it's like older, like balding guys. Basta un tiki manera. Pero wak, esaki ta kos, mi no kier pa set un precedent ku older balding white men ta sketchy, like dat e no ta un, it's not an automatic no, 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 thing. But they, they look like sort of a sort of a stereotype that, you know, bosa it's easy to feed on. Sí. Okay, But it's also easy to look sketch when you're living in a country that's like basically third world Damn and you've it, been I like look sketchy. Okay, mi ke men. Exactly. Danki. Mi ke men. Pero that doesn't mean that I cannot make make really inappropriate jokes about it. Yeah, I got okay? you. I'm, uh, honestly, mi ta super happy ku e kids. Sí. I make it. Danki Dios. Bosa, they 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 got out. Pero Nos bosa ta boga pa- Thailand, Thailand is is like a very very wrong place. Nos ta Mark bogando pa Benson. Thai um, football coaches. And really and really good really good food by the way. And Mark Benson just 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 watch your butt, man. Tin Thai food na Aruba? Tao tin Thai food. Tao tin Thai food. Bosa una Mi sa ku tin tin un restaurant ku ta sirbi Thai food. Mi sa ku tin mi sa ku tin restaurants ku ta sirbi Thai food. Ainda? Awor aki, yeah. Yeah? Yeah, nos no ta bai papia di dje awor si. Mi sa ku antes tabatin uno unda ku Bavaria ta awor aki. It was Ah. okay, pero. Na Bavaria tin un par di Thai dishes, pero e hendenan ta gewoon German. Right. But they love Thai, so they make Thai. I love Thai. I love good Thai is like good. Tom Kha Kai. Oef. Okay. Sa e, e coconut chicken soup. Moving on, si bo kier mas informacion over di like delicious food, den Cayente soon, at some point, At maybe some point. someday, Yeah. lo cuminsa un foodie show. Ah, yes. Come on, so we can eat? Yes. Come on, we should do it. Tell, Yeah. Let us know if you think we should do it. Yeah. We're gonna Um, put a poll on Insta. Juist. Pasobra nos ta bai pone uh, un ask, ask me a question riba Insta, riba e Instagram di Den Cayente. Pasobra tur hende ta haciende, anto uh, a nos ke haña preguntanan di boso. It's provocative. It gets the people going. And on that note, Bye. all right, thank you. Bye bye.